Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa nasta'inu ala ridwan wa din. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kita akan teruskan segi kajian kita yang telah kita mulakan tahun lepas sampai baru, yakni At-Taubah. Ya, At-Taubah. Ya, Kesimpulan daripada apa yang kita pelajari pada siri lepas, bahwa maksiat pertama yang dilakukan oleh manusia ialah melanggar larangan Allah. Itu kesimpulan itu. Dosa pertama yang dilakukan oleh manusia yakni melanggar larangan. Karena sedia maklum, punca dosa atau sebab dosa itu sama ada kerana meninggalkan perintah atau melanggar larangan. Dan dosa pertama yang dilakukan oleh manusia yakni kerana melanggar larangan, yakni dengan melanggar larangan Allah. Itu dosa pertama yang dilakukan oleh manusia. Sehingga amal ibadah pertama yang dilakukan oleh manusia yakni bertaubat. Bertaubat itu amal ibadah pertama yang dilakukan oleh manusia. Ini bukan cerita jin, bukan cerita malaikat, ya. Sebab itulah selepas Adam terlanjur melakukan dosa, ia menyesal, ia jauh daripada Allah, maka Allah bagi dia wahyu macam mana hendak menghapuskan dosanya. Lalu Allah bagi dia beberapa kalimat dalam Quran telah kita pelajari sama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Jadi kisah penting ini. Dosa pertama dilakukan oleh manusia kerana melanggar larangan. Ibadah pertama yang dilakukan oleh manusia adalah bertaubat daripada dosa. Mana ibadah taubat ni tertua lah daripada sekian ibadah. Solat belum ada, zakat belum ada, bakti kepada mak bapak belum ada, kan? Dan lain sebagainya. Kesimpulan kedua terpenting daripada apa yang telah kita pelajari, walaupun Adam dan Iblis sama-sama melakukan maksiat, tetapi jenis maksiat yang dilakukan oleh Adam dan oleh Iblis berbeza. Ya, berbeza. Perbezaan pertama, ya, maksiat Adam kerana melanggar larangan. melanggar larangan. Sementara maksiat Iblis kerana Enggan menyembah. meninggalkan suruhan. Oh, meninggal suruhan. Jadi apa ya? Perbezaannya, maksiat Adam kerana melanggar larangan. Maksiat Iblis kerana meninggalkan suruhan. Kan suruh sujud tidak nak. Ya. Itu perbedaan pertama. Perbezaan yang kedua, maksiat Adam atau dosa diri Adam karena gagal melaksanakan tatbik, gagal melakukan taklif. Jadi, taklif Allah ia terima
Ketika Allah larang Adam jangan dekati pokok ini, Adam samina wa ta'na. Tapi ketika peringkat pelaksanaannya, Adam gagal. Jadi dalam bahasa mudah, kalau dalam bahasa akidah, Adam, maksud Adam yakni pada peringkat tatbik, bukan pada peringkat taklif. Sementara maksiat iblis yakni pada peringkat taklif. Allah suruh sujud, ditolak. Perintah Allah, ditolak. Itu namanya maksiat peringkat taklif. Ada pula Allah suruh dia jangan dekati pokok ini, Adam terima larangan itu. Sambil dengan Allah. Tapi gagal. Nah, itu perbezaannya. Sehingga kesan maksiat yang dilakukan oleh iblis dengan kesan maksiat yang dilakukan oleh Adam berbeza. Maksiat Adam, yakni bukan Adam berdosa. Itu betul. Tetapi tidak membatalkan syahadahnya. Berdosa, tapi tidak membatalkan syahadahnya. Sehingga Adam punya peluang untuk mendapatkan pengampunan kepada Allah. Karena syahadah tidak batal. Sementara maksiat iblis, karena dia menolak taklif Allah, ya, maksiat iblis menyebabkan syahadahnya terbatal. Sehingga iblis tidak lagi diakui oleh Allah sebagai hambanya yang beriman, tapi sebagai hambanya yang kafir. Jadi batal syahadahnya. Itu apa yang dikatakan oleh iblis, ditolaklah karena syahadahnya sudah batal. Itu bezanya. Perbezaan yang ketiga, maksiat Adam kerana kejahilannya, mengikuti hawa nafsu, terpedaya dengan hawa nafsu. Itu penyebabnya. Allah larang jangan dekati pokok ini, jangan yang lain boleh, tapi dia, itu karena nafsu dah tu. Karena nafsu dipanggil fitnatus syahwat dalam bahasa agama. Gagal mengawal hawa nafsunya. Sementara maksiat iblis bukan karena hawa nafsu, tapi karena kesombongannya. Jadi agak-agaklah mana yang lebih besar dosanya. Orang melakukan maksiat karena hawa nafsu, kalah dengan hawa nafsu, atau karena kesombongan. Kesombongan lebih berat. Sehingga ada ulama berkesimpulan, biasanya orang yang melanggar larangan Allah itu karena gagal mengawal nafsunya. Sementara orang yang meninggalkan perintah Allah itu karena kesombongannya. Bahaya itu. Sangat bahaya. Tahu perintah Allah tapi ditinggal, itu bukan karena nafsu, itu karena kesombongan. Tahu larangan Allah tapi dilanggar, itu bukan karena kesombongan, tapi karena hawa nafsu. Itu kesimpulan ulama. Dan kalau diteruskan lagi, lebih dalam lagi, itu lebih detail lah, mungkin agak susah diterima nanti. Dosa meninggalkan perintah itu lebih besar daripada dosa melanggar larangan. Kesimpulan berikutnya begitu sekali. Ya. Dosa, sama-sama dosa ya. Meninggalkan perintah, dosa. Melanggar larangan pun, dosa. Tapi daripada segi besar atau kecilnya, mana lebih besar, mana lebih berat, yakni dosa meninggalkan perintah lebih berat daripada dosa melanggar larangan. Ulama berkesimpulan itu. Contoh katalah, ada perintah Allah hukumnya wajib, tapi perintah, tapi ditinggal. Perintah Allah hukumnya wajib, tapi ditinggal, dosa.
Ada larangan Allah hukumnya haram, tapi dibuat dilanggar pun haram juga, sama-sama dosa. Tapi jika ditimbang-timbang menurut beberapa jumhur ulama, dosa kerana meninggalkan perintah yang wajib itu lebih berat daripada dosa kerana melanggar larangan walaupun ia sama-sama dosa ya, itu sebut dosa. Lagi sekali Ustaz. Tak meninggalkan larangan perintah Allah itu hukumnya Dosa. dosa. Apalagi perintah itu perintah yang Wajib. wajib, tidak ya, itu dosa, dosa besar, ya, dosa besar. Melanggar larangan Allah pun Dosa. dosa. Apalagi larangan Allah itu larangan yang Wajib. haram. Kalau Allah haramkan benda itu lalu jangan haram, dosa besar. Sama-sama dosa besar. Melanggar larangan yang haram, yang haram oleh Allah, dosa besar. Meninggalkan seruan Allah yang wajib pun Dosa. jika ditimbang lah, kan sama-sama dosa. Jumhur berpendapat dosa kerana meninggalkan suruhan Allah yang wajib itu lebih berat, lebih besar daripada dosa kerana melanggar larangan yang haram yang dianggap. Sama-sama dosa. Jangan istilah lebih berat, jangan pula yang satu ringan. Tidak, sama-sama berat. Ya contoh kan dosa ini, jangan sekarang walaupun sama dosa besar kan tidak sama dia punya apa ya? Tahap. Ya, tak sama berat. Contoh dosa besar terbesar apa? Sebesar-besar dosa besar apa? Syirik dengan Allah. Syirik lah. Syirik itu dosa besar paling besar. Maknanya selain syirik adalah dosa-dosa yang di bawahnya. Begitulah maksudnya. Kenapa istilah ulama itu tadi nyatakan kerana meninggalkan suruhan itu berpunca dari sifat kesombongan. Punca dari sifat sombong. Sementara melanggar larangan itu berpunca daripada hawa nafsu. gagal nafsu. Dan ingat Nabi bersabda, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi habbatun min fardin, habbatun fardin min kibarin. Tidak masuk surga sesiapa yang dalam hatinya sifat sombong walaupun seberat Zarah. kesombongan itu boleh menghalang orang masuk surga. Itu kesimpulan penting daripada yang kita pelajari pada sini. Sebenarnya lebih apa itu untuk kesimpulan secara umum ya, lebih apa dalamnya lagi ya cari sendirilah. Nah, sekarang mari kita lihat apa makna taubat, taubat menurut Al-Quran. Apa makna taubat menurut Al-Quran? Ma'arif taubat, taubat. Nah, ini maknanya, makna di dalam Al-Quran ada tiga. Salah satu awjuhin. Dan Al-Quran ya bukan dalam bahasa budaya. Ada tiga. Kalimat taubat dalam Al-Quran itu maknanya ada tiga. Yang pertama at-tajawuz. At-tajawuzu. Wal afwu. At-tajawuzu wal afwu.
Yang kedua, ar-ruju'u wal inabah. Ar-ruju'u wal inabah. Yang ketiga, yakni an-nadamu al-zi. An-nadamu ala az-zillati. Zillati. Baik, kalimat taubat dalam Al-Quran, taba ya tubuh, ketubuh, ketaubatan, ke apa, maknanya ada tiga. Dalam bahasa Melayu, dalam taubat bahasa Quran, terjemah Melayu, Tak buat lagi. taubat. Kita buat juga. Kalau dalam Al-Quran, taubatan nasuha. Jadi Melayunya, taubat nasuha. Dalam Al-Quran kata tubu ilallah. Terjemahnya, Bertaubat. taubatlah kamu kepada Allah. Dalam Quran, ya atubu ilaih. Aku bertaubat kepadanya. Semua taubat apa? Ya, mari kita pahami Al-Quran. Apa itu? Sebab kalau tengok terjemahan, susah tak faham juga. Jadi bila Allah suruh kita bertaubat, katalah, ini mana taubat itu? Bila Allah bertaubat, ingat ya, Allah bertaubat atau tidak? Taubat. Allah Bertaubat. atas. Kita bertaubat atau tidak? Taubat. Bertaubat. Kita bertaubat kepada Allah. Allah bertaubat. Pada kita. Nah, di sinilah perlunya kecermatan, bercermatan di Al-Quran ini. Quran ini sangat cermat bahasanya. Ya. Allah Subhanahu wa taala di sini hamba kita lah. Kalau Allah bertaubat kepada hambanya, ini bahasanya yakni tabah. Firman tabah kan? Ya. Tabah ala. Ini Allah kabarnya tabah ala. Tapi kalau hamba kepada Allah, taba ila. Itu biasanya. Jadi manusia bertaubat kepada Allah, maksudnya manusia bertaubat kepada ilah. Kalau Allah bertaubat atas hambanya. Pakai Allah dan ilah itu maknanya lain. Ya. Contoh umpamanya kalau kita istighfar kata, macam mana? Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa Tubuh ilai. atubu ilaihi. Itu kita atubu ilaihi. Nah, sekarang kalau kita berdoa kepada Allah, Allahumma ighfir lana wa tub alaina. Betul? Wa tub alaina. Dan bertobatlah engkau ya Allah atas kami. Betul? Ya. Tub alaina, bertobatlah engkau atas kami. Atubu ilaihi, aku bertaubat kepadanya. Ya. Itulah bahasa Quran. Jadi jangan fikir yang bertaubat itu hanya kita. Allah pun bertaubat ke atas hambanya. Lalu gini, kalau Allah bertaubat, adakah Allah itu pernah buat salah? Bukankah kalimat taubat itu sentiasa dikaitkan dengan kesalahan? No. Bila Allah suruh bertaubat, makna orang itu bersalah, berdosa. Jadi kalau bertaubat juga pada kita, adakah Allah itu bersalah? Itu kak kajian Soviet bukan begitu maksudnya. Baik, kita lihat dahulu makna taubat dan apa insyaallah nanti. Yang pertama makna taubat itu at-tajawuzu wal afwu. At-tajawuzu wal afwu.
Tajawuz itu maknanya apa ya? Mengabaikan, mengabaikan atau melepaskan, atau dalam pengertian yang mudah tidak mengambil apa-apa tindakan. Itu tajawuz. Mengabaikan, membiarkan, yang bermaksud tidak mengambil apa-apa tindakan, wal afbu dan memaafkan. Jadi taubat maknanya mengabaikan atau membiarkan atau tidak mengambil apa-apa tindakan dan memaafkan. Jadi taubat yang bermakna ini agak yang seperti ini agak siapa pelakunya? Agak Allah. Jadi bila Allah bertaubat maknanya Allah Ambil tindakan kita. apa tadi? Mengabaikan, membiarkan dan tidak mengambil Tindakan. apa-apa tindakan kepada hambanya yang berdosa, bahkan Allah itu makna taubat Allah. Mari lihat ayatnya. Coba lihat surah Al-Baqarah ayat 54. Al-Baqarah 54. Ya, ini kajiannya jadi mungkin apa yang saya tahu nanti ya mungkin akan mengubah persepsi kita, pahaman kita tentang taubat selama ini. Taubat biasanya dipahami sangat sederhana. Jadi supaya kita dapat pahaman yang betul-betul baca Quran, kaji Quran. Kalau tahu taubat kan? Tak tahu pun tak tahu. Itu biasanya. Memang tak tahu pun. Dia buat salat taubat aja, Ustaz. Nanti ya. Baik, ini ayatnya. Ini jadi yang pertama ini maknanya Allah contoh Allah bertaubat ke atas namanya. Tengok ayat 54. Iya. Wa id qala Musa liqaumihi, dan ingatlah Ya, ketika Musa ada. Is it possible for you to send Okey. Ya. Berhenti nafsi ya. ya. Sorry, Ustaz. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, Bani Israel. Kata Musa, ya qaumi, wahai kaumku, innakum dhalamtum anfusakum. Sesungguhnya kamu telah menzalimi diri kamu. Apakah kezaliman yang dilakukan oleh Bani Israel? Yakni bittikhadikumul ijlan, dengan sebab kamu menjadikan patung anak lembu sebagai Tuhan. Jadi Bani Israel melakukan kezaliman. Dosa lah maksudnya. Karena mereka menyembah atau menjadikan patung anak lembu sebagai Tuhan. Bukan anak lembu hidup ya, patung. Patung ya, bukan lembu hidup. Itu pun anak, bukan mak, karena kecil ya patung lembu. Jadi maknanya lembu belum balik lah. Belum balik. Itu adalah syirik. Dan syirik itu zalim terbesar. Karena dia melakukan syirik, zalim terbesar, jadi berdosa lah. Karena berdosa, apa kata Musa pada Bani Israil? Fatubu ila barikum. Tolong bagi tanda ila tu. Tubu ila barikum. Apa maknanya? Bertaubatlah kamu ila kepada. Jadi kalau itu siapa pelakunya ini? Yang buat dosa tu. Ya, siapa pelakunya? Orang Israel.
Ni pilih satu di antara dua itu contohnya. Secara umum saja lah. Hamba kan? Hamba aja. Tak perlu contoh hadis saya kalau spesifik nanti Melayu pun masuk juga begitu masuk saya. Contoh tu yang umum. Jadi mana hamba bertaubatnya kepada Allah, tubu ila barikum. Faktulu anfusakum. Lalu bunuhlah diri oleh kamu diri kamu. Apa malah bunuh itu ada tafsir yang lain. Dalikum itu semua khairul lakum inda barikum. Kebaikan bagi kamu di sisi pencipta kamu. Bismillah. Pencipta. Baik, bila kamu bertaubat kepada pencipta kamu, ini dia. Fataba alaikum. Tengok. Taba'ala. Underline dia. Rubuh alanya bagi tanda. Fataba maka dia siapa ni? Dia Allah bertaubat alaikum atas kamu. Tengok. Taba'ala. Allah bertaubat atas kamu. Innahu wat tawwabur rahim. Sesungguhnya dia Allah itu dialah yang maha tawab dan rahim. Baik. Di sini Allah berfirman taba alaikum. Maknanya Allah bertaubat atas kamu. Apa makna taubat Allah ke atas hamba? Tuh, tajawuz wal afu. Jadi bila Allah bertaubat maknanya Allah mengabaikan, membiarkan, tidak mengambil Tindakan. apa-apa tindakan kepada hamba yang berdosa, bahkan memberi kemaafan. Itulah makna taubat Allah. Jadi bukan Allah bila sebut taubat bukan maknanya mesti berdosa. Kalau bertaubat itu karena dosa, Allah pun bertaubat juga takkan Allah berdosa. Jadi taubat Allah kepada hambanya maksudnya Allah tidak menyiksa hamba yang berdosa tadi. Sebaliknya, bahkan Allah Masya Allah. Itulah taubat Allah. Makna taubat di sini. Makna taubat di sini. Dan ingat ya, kalau taubat itu yang melakukan Allah ke atas hambanya, ini. Jadi diingat ini. Mesti ada ini. Adapun hamba yang ini. Itu yang kau kisah dia. Kalau betul-betul dipahami, dia diingati, tak susahlah memahami. Dalam Al-Quran, dalam hadis, dalam apapun, itu kaidah dia. Baca je. Dan dalam bahasa Melayu, apa? Itu serupa atau sama bahasa Melayu? Kata taballahu alaihi, taba alaihi. Sama je, Ustaz. Itu masalahnya. Maka Allah bertaubat. Macam mana Allah bertaubat? Mereka bertaubat kepada atas. bahkan kalau dibezakan maknanya bertaubat kepada Allah. Allah bertaubat ke atas itu. Apa beza kepada dan atas? Nah, kita bingung lagi. Kita bingung lagi. Paham ya? Itu contoh dia. Tajawuz. Jadi bila Allah kata aku biasanya baik, atubu ilaikum. Atau ini kata tadi hujung ayat tu. Apa hujung ayat tadi? Inna huwa tawwabur rahim. Terjemahnya apa? Biasanya. Maksudnya Allah itu maha beri taubat. tawwab. Banyak undi. Banyak. Ya, yang maha apa? Tawwab. Ngampun, ghafur, rahim, ghafur. Menerima. Dia menerima taubat. Karena masalah terjemahnya menerima masalahnya. Jadi seakan taubat itu satu benda, oleh itu mereka dia, oke aku terima taubat. Wah, maknanya bukan begitu. Tawab itu mana Allah zat yang banyak sekali yang suka tadi. Tajawuz, tidak mengambil tindakan, tidak menimpakan siksa kepada hambanya yang berdosa. Bahkan Allah memaafkannya. Sifat macam itulah namanya tahu. Tapi adakah semua hamba yang berdosa Allah tak siksa? Ya tidaklah. Soalnya hamba itu mesti
bertaubat ini. Jadi kalau hamba bertaubat kepada Allah, Allah okeylah karena kau bertaubat, aku tak akan siksa kamu lah. Aku tak ambil tindakan lah. Aku maafkan. Nah, sifat Allah yang selalu memberi kemaafan dan tidak menimpakan siksaan kepada hamba yang Berdosa. berdosa kerana hamba itu bertaubat, itulah namanya at-tawwab. Oh. Tapi tawab diartikan menerima taubat. Ya. Jadi seakan-akan kita buat taubat, dah jatuh longgok, ya Allah, ini taubatku. Kalau Allah, iya aku terima. Ya salah lah. Persepsi itu tak betul. Ya. Tapi karena sudah terlanjur difahami seperti itu, susah nak di... Jadi itu saya tengok. Yang mengkaji Al-Quran ini, saya yakin akan mengubah persepsi kita tentang banyak hal tentang agama. Tentang banyak hal. Kan begitu. Bukan begitu. Ustaz, Ya. apakah setiap taubat dan setiap hamba ni Tuhan, saya pakai perkataan yang mudah ni, Tuhan terima taubat itu. Nah, itu nanti maksudnya adakah si hamba yang bertobat itu pasti Allah tawab? Begitu maksudnya ya? Ya, kan taubat ada syarat-syaratnya. Nanti ada taubat yang diterima, ada taubat hamba yang ditolak. Maknanya ada taubat yang sah yang Allah akui, ada yang tidak sah. Ya, ada. Ada taubat yang tidak sah. Walaupun orang itu kata aku bertaubat. Karena taubat yang Allah akan tajawuz ada syarat-syarat. Nanti ada itu. Baik, kaidahnya yang pertama ini makna taubat bagi Allah, makna at-tajawuz wal afwu. Itu yang mesti. Jadi bila Allah katalah watub alaina, sekarang kita tahu. Kalau kita berdoa watub alaina, Ya. watub alai, biasanya apa terjemahannya? Watub alaina, kan? Dan taubat lantas kami. Waktu alaina dan terimalah taubat kami, gitu kan? Dan terimalah taubat kami. Kan biasa begitu kan? Ya. Tapi betul kayak itu dan terimalah taubat kami. Mana terima? Taba ya tubuh, tub itu fi'il amar. Ya. Betul kan? Tub itu fi'il amar macam ijlis, hiduplah. Jadi tub maknanya bertobatlah kan? Kan amar. Ya. Alaina Lantas kami. atas kami, itu terjemahan harfiah. Ya Allah, bertaubatlah engkau atas kami. Terjemahan itu lebih tepat daripada terimalah taubat kami. Dari segi terjemahan. Ya. Lalu apa makna bertaubatlah engkau ya Allah atas kami? Maknanya itulah tajawuz. Tajawuz. Keadaanlah. Pengertian dia, tafsirnya bertaubatlah engkau atas kami itu makna ya Allah, janganlah engkau ambil tindakan. Janganlah engkau timpakan siksa atas kami karena dosa kami. Sebenarnya ya Allah, maafkanlah kami. Itu pengertian dia. Tapi kita terimalah taubat kami. Bukan. Kita gunakan satu perkataan untuk semua. Ustaz. Ya? Satu perkataan tu untuk semua sama je maknanya. Yang mana? Tabah ke, tu ke, apa ke, sama. Yang penting dari tabah Allah. Yang penting kalimat kan taubat ini jangan diartikan kalimatnya, maknanya jadi tabah mati, Ya, ada pasangannya. masdar, tub amal, taib, itu serupa. Yang penting ngalah dia punya. Yang penting pasangannya Jadi ngalah. Allah atau tidak. Depannya tuh mau mati ke mudhari kan maknanya. Jadi tengok, tub alaina. Kalau kita nak terjemahkan secara harfiah, secara harfiah lah, sebenarnya lebih tepat dan bertobatlah engkau ya Allah ke atas kami. Itu makna lebih tepat daripada terimalah taubat kami. Dari segi terjemahan harfiah. Kemudian apa makna bertobatlah ke atas kami? Itu ya. Maksudnya, tafsirannya, ya Allah, janganlah
Engkau siksa, ni tajam musuh. Apa tadi tu? Ambil tindakan atau menimpakan siksa ke atas kami kerana dosa kami. Sebaliknya, maafkanlah. Itu maksud untuk lain. Karena Allah tu sifatnya tawwab. Dan tawwab tu sifat Allah maknanya ialah sifat Allah. Tapi bersyarat kepada siapa Allah tawwab. Ya, tidak kepada semua yang ini karena taubat yang dilakukan oleh hamba itu ada syaratnya. Okey. Baik, itu makna pertama. Boleh difahami? Boleh ya? Sekarang yang kedua, apa makna taubat dalam Quran yang kedua? Ar-ruju'u wal inabah. Ar-ruju'u wal inabah. Rujuk dan inabah makna kembali. Inabah pun kembali juga. Kenapa dua kembali? Macam mana kembali macam mana yang inabah? Kan ada ya wa ilaika unib. Ya. Unib. Unib tu maknanya kembali dalam arti kata begini ya. Kita ni asalnya dari siapa? Allah. Kan? Kita milik Allah, datang dari Allah, nanti kembali pada Allah, kan? Kalau kita fahami kita datang daripada Allah, ciptaan Allah dan suatu hari kita akan kembali pada Allah, itu namanya rujuk. Nah, betul? Sekarang perintah Allah sepatutnya kita lakukan. Larangan Allah sepatutnya kita tinggalkan. Tiba-tiba perintah Allah yang sebenarnya kita buat itu kita tinggal. Sepatutnya larangan Allah kita tinggalkan tapi kita lakukan. Mana kita sudah masih berada di jalan yang betul atau tidak? Kalau itu. Bila perintah Allah yang sudah kita buat, kita tinggalkan. Bila larangan Allah yang sepatutnya kita tinggalkan, tapi kita langgar. Sedangkan seperti itu, karena kita ini berada di jalan yang betul atau di jalan salah? Ya, salah. Betul ya? Bila kita sedar yang kita berada di jalan salah, lalu kita ingin kembali ke jalan yang betul. Macam mana cara kembali pada yang betul tadi? Buat apa? Enggak. Caranya kan yang menyebabkan kita keluar daripada jalan yang betul, jadi karena kita tinggal perintah atau langgar. Kan itu yang menyebabkan kita keluar dari highway itu. Sekarang kalau kita ingin masuk highway lagi macam mana? Masuk jalan yang betul lagi. Buat yang di perintah, tinggal yang di. Nah itu inabah. Susah kan memahami. Baik, kalau kita sedar yang kita ini daripada Allah, ciptaan Allah, dan suatu hari kita pun akan Kembali kepada inna lillahi wa inna ilaihi. Itulah makna rujuk. Kembali. Inabah pun kembali juga. Tapi apa makna inabah kembali? Contoh yang mudah tadi. Sepatutnya kita ini, semestinya ya, kita ini berada di jalan yang lurus. Misalkan kita jalan lurus ini, siratal mustaqim. Untuk sentiasa kita berada di jalan yang lurus, bagaimana caranya? Buat yang buat yang disuruh, tinggal yang dilarang. Tiba-tiba kita tinggal yang disuruh, langgar yang dilarang. Kalau kita tinggal yang dilarang, maka kita tak lagi di sini berjalannya. Kita sudah sudah keluar. Betul? Sudah keluar. Betul kan? Ya. Nah, bagaimana caranya agar kita boleh masuk balik jalan lurus?
Bagaimana caranya? Buat musuh. Ya, takkan macam itu Pak. Buat signal. Kan tadi katakan apa yang menyebabkan kita keluar dari jalan lurus kan? Ya, karena kita tinggal perintah, langgar, dan itu penyebabnya. Sekarang macam mana agar kita masuk balik? Kita buatlah yang diperintah. Disuruh tinggal yang di Darah. berdisiplin itu. Masuk track. Contoh, apa punca benda itu dijatuh? Oh, itu patah. Macam begitu kan? Jadi, kalau kita ingin masuk balik, tak kita keluar kan? Ingin masuk balik, inilah namanya inabah. Jadi inabah itu dalam bab ini. Inabah itu dalam bab itu. Kalau rujuk dalam bab tadi, kita yakin datang daripada Allah, kembali pada Allah. Kita rujuk. Jadi bahasa agama ini memang tidak sama. Istilahnya tidak sama. Jadi bila Allah kata wa ilaihi unib, Allah apa maknanya itu? Allah. Saya akan berikan contoh ya, contoh dalam Al-Quran, coba perhatikan. Wa ilaihi unib. Allah berfirman di dalam surah Hud. Surah Hud Ya. ayat 88. Surah Hud 88. Ini kisah Nabi Syuaib dan kaumnya di negeri Madyan. Ya. Kata Nabi Syuaib kepada kaumnya di negeri Madyan, qala ya qaumi, berkata Syuaib, wahai kaumku, ara'aitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, apa pendapatmu jika adalah aku berada di atas keterangan yang nyata dari Tuhanku. Maknanya kalau apa yang aku sampaikan itu betul-betul lah datang daripada Allah dan bukti kebenarannya telah nyata, ada kamu nak menolak juga? Begitulah maksudnya. Wa razaqani minhu rizqan hasanah, dan Tuhanku telah memberikan rezeki pada aku daripada negara yang baik. Adakah bila aku seperti itu, dakwaku seperti itu, bukti dah kebenaran yang telah nyata, kamu nak tolak juga? Itu maksud Nabi SAW. Wa ma uridu an ukhalifakum, dan tidaklah aku hendak menyalahi kamu ila ma anhaakum anhu, kepada apa yang aku larang kamu darinya. Apa maksudnya ini? Nabi Syuaib beritahu pada kaumnya, wahai kaumku, aku tidak hendak menyalahi kamu kepada apa yang aku larang kepada kamu. Apa maksudnya? Maknanya, kalau Nabi Syuaib melarang sesuatu kepada kaumnya, Nabi Syuaib pun meninggalkannya juga lah. Bukan Nabi kata, kamu jangan curang dalam berniaga. Baik, ini kan kaum Rasul ini orang yang curang berniaga ya, suka mengapa tuh? Nipu timbangan. Itu timbangan kan. Jangan kamu curang, menipu dalam menimbang, suka menyuka. Itu larangan Nabi Syuaib pada kaumnya. Nabi Syuaib kata, kalau aku larang kamu jangan menipu dalam berniaga, maka aku pun tidak akan melakukannya. Jangan kamu pikir aku larang kamu menipu dalam perniagaan, tapi aku pula istiqomah menipu. Ya boleh lah. Aku larang kamu rasuah, aku pula demam tak rasuah sehari. Kan? Jadi kalau dalam bahasa kita, bahasa Melayu apa ya? Nabi Syuaib akan mengutarakan setiap yang dikata. Contohnya, tidak mungkin Nabi Syuaib larang kaumnya, tapi dia buat. Tak mungkin Nabi suruh kaumnya buat sesuatu, Nabi Syuaib tinggal. Itu maksudnya. In uridu illal islah.
Apa tuh? Tiadalah aku menghendaki illal islah, kecuali perbaikan. Karena kamu ini tak baik, banyak kesalahan kamu, banyak penyimpangan, dan aku berdakwah kepada kamu ini tak ada niat lain kecuali hanya supaya kamu lebih baik. Islah. Islah itu memperbaiki yang tak baik. Mastata'tu, ikut kadar kemampuanku. Wa ma taufiqi illa billah. Dan tiadalah taufik aku, persoalan aku illa billah, kecuali karena ini dia ucapan Nabi Syuaib. Alaihi tawakkaltu. Ke atas dialah aku bertawakal. Wa ilaihi unibu. Anak bayi unibu ini. Nah, pada aku kembali. Kembali di sini apa maksudnya? Kembali daripada jalan hidup itulah. Kalau dia terlupa, segera ingat. Kalau dia bengkok, segera lurus. Kalau dia salah, segera betulkannya. Begitulah. Kalau dia terlanjur dosa, segera bertaubat. Itu namanya inabah. Inabah, orangnya dipanggil munib. Jadi orang nama munib itu bagus. Orangnya dipanggil munib. Itu makna kedua daripada apa? Taubat. Mari kita lihat surah Baqarah ayat 54 tadi. Ulangi. Baik, kalau Musa tadi lah. Al-Baqarah 54 tadi, lihat semula. Di situ ada dua makna taubat. Mana pertama telah kita pelajari tadi, yakni taubat Allah ke atas hambanya, maknanya at-tajawuz wal afwu. Yang kedua dalam surah At-Taubah Al-Baqarah ayat 57 ini, yakni taubat bermakna ar-ruju wal inabah. Mana dia? Ini dia. Wa idh qala Musa liqaumihi, wa ingatlah ketika Musa berkata pada kaumnya, wahai kaumku, innakum dalamtum anfusakum bidkhadikumul ijla. Sesungguhnya kamu telah menzalimi diri kamu dengan sebab kamu menjadikan patung anarmu sebagai Tuhan. Ini dia. Fatubu ila barikum. Terjemahan biasa, bertaubatlah kamu kepada pencipta kamu kan. Karena ada ilah, mana pelakunya siapa? Hamba kepada Allah kan. Jadi di sini bila taubat itu dilakukan oleh hamba kepada Allah, taubat kita, maksudnya rujuk wal inabah. Karena kamu sudah melakukan dosa, yakni syirik, maka kembalilah. Kembali maknanya tinggalkan syirik, ya, iman semula. Tinggalkan melakukan menyembah patung anak lembu, kali sembah Allah semata. Itu maknanya inabah. Inabah. Taubat yang dilakukan oleh hamba maknanya ini dia, inabah. Kalau terlanjur buat salah, betulkan. Bila keluar daripada landasan, masuk semula. Bila bengkok, segera luruskan. Itulah maksud inabah, makna taubat yang kedua, dan ini yang dilakukan oleh hamba. Quran menggunakan kalimat ila. Contoh yang lain, lihat surah At-Tahrim ayat 8. Coba lihat. At-Tahrim ayat 8. Kalau tadi kepada Bani Israel, ini pada seluruh umat muslimin. Surah At-Tahrim dahulu kena kita tafsirkan. Surah 66 ayat 8.
Ya. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Dah, itu aja. Wahai orang-orang yang beriman, tubu ilallah, terjemahan biasa, bertaubatlah kamu kepada Allah taubatan nasuha, dengan taubat nasuha. Baik, di situ ada tubu ilah. Iya. Ya, mana kita lah yang melakukannya. Jadi kalau Allah suruh kita bertaubat kepadanya, mana Allah menyuruh kita kembali. Kembali. Rujuk wal inabah. Kembali. Rujuk wal inabah. Maknanya kamu ni sudah menyeleweng hidup kamu ni. Kamu tidak berada di jalan aku, kata Allah. Maka segeralah masuk semula. Itu yang tadi saya katakan. Makna kedua ini, bahasa mudahnya, rujuk wal inabah, yakni bila kita terlupa, segera ingat. Bila salah, segera betulkan. Bila bengkok, segera luruskan. Itulah. Bukan terus, menerus. Tak boleh. Inabah, inabah. Dan taubat satu amalan ibadah yang tidak boleh ditangguh-tangguh. Kalau umpamanya dia buat dosa kerana melanggar larangan, ya segera tinggalkan. Tak boleh tunggulah, matilah rasa-rasanya mungkin tahun depan bos. Gimana boleh? Kalau rasa-rasa lah, kalau dia merasa bahawa sebab dosa yang dikatakan kerana meninggalkan seruan, ya segera dilakukan. Jangan tinggalkan, jangan ulangi. Itu makna inabah, rujuk wal inabah. Nah, bila manusia telah rujuk dan inabah, Allah pun akan tajawuz wal afu. Begitulah. Syaratnya rujuk dan inabah yang dilakukan oleh manusia itu taubatan nasuha. Bila Allah kata taubatan nasuha, kerana ada taubatan yang tidak nasuha, begitu. Seorang ya, bila Allah kata bertaubatlah dengan taubatan nasuha, maknanya ada taubatan yang tidak nasuha. Mana makna tu Ustaz? Ya nantilah, kan belum sampai. Kan baru cerita makna taubat. Kan baru cerita makna taubat. Cerita makna kalimat taubat. Yang pasti ada yang tidak Nasuha. nasuha lah. Jadi taubatan nasuha dan taubatan non nasuha. Karena dengar. Sehingga ada taubat yang tidak diterima. Iya, bosnya. Ada taubat yang tidak terima. Yang Allah tak terima, maknanya Allah tidak akan tajawuz wal afu. Allah tetap saja membalasnya dengan Siksa. azab, dan Allah tidak akan mengampunkan. Karena taubat orang itu ya bukan taubatan nasuha, atau orang bertaubat tidak memenuhi syarat untuk Allah akui taubatnya. Dan Quran ada itu. Kita nanti akan sampai. Jadi pasal taubat sudahlah, apalagi hanya dengan ucapan, ya taubatlah, ya taubat. Itu taubat apa tuh? Taubat sambal namanya. Orang Melayu biasanya taubat sambal. Bedah aku makan lagi. Nah, pedas, taubat akan lagi. Jadi kalau taubat itu terjemahnya apa ya? Kalau taubat sambal, dia pedas, dia tak nak, tapi makan lagi. Jadi taubat itu macam serai ya, macam. Jadi serai, aku dah tak nak buat. Taubat bukan serai. Paham ya? Itu makna taubat yang kedua. Yang ketiga dan terakhir, sebab makna taubat hanya tiga je. Pengertian maksudnya, pengertian taubat dalam Quran hanya tiga je. Yang ketiga, yakni an-nadamu aniz zillah. Mana taubat yang ketiga ini an-nadamu aniz ala zillah. Menyesal. Nadam itu menyesal. Ala zillati, atas
terlanjuran atau tergelincir. Ya maknanya kalau asalnya di jalan raya keluar gitu lah, tergelincir ke terlanjur ke apalah. Mana harfiah zillah itu tergelincir. Contoh kereta api yang berjalan dengan karena berada di atas landasan dia. Tiba-tiba roda kereta api itu Tergelincir. nah itu namanya zillah. Oh, Apa tuh yang mana ya? Ini ya, skip. tergelincir kan. Jadi kalau kereta api roda yang tidak lagi berada di landasan, apa yang berlaku? Tumbang. Apa ya? Manusia demikian juga hakikatnya. Bila ia tidak berada di jalan yang Allah tetapkan, sudah tergelincir, bukan tumbang di dunia, neraka. Zillah. Baik, untuk memudahkan kita mengingat diri, sekarang satu yang kita itu. Taubat makna pertama, ini tajawuz tadi. Jadi bila kalimat taubat, tabah kan, tabah, ikuti apa tadi belakang? Allah. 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 Ataupun Oke. Allah saja. Allah aja. Nah, sementara yang taubat kena rujuk, bila ada kalimat tabah yang tumbuh taubat, diikuti belakangnya ada Ilah. ilah. Dan taubat bermakna nadam ala zillah, menyesal karena Lincir. Nah ini kaitannya dalam hati. Bila kita terlalu buat dosa, pasti ada perasaan menyesal, kecewa, beli keluar, lalu mikir baju. Cara nak mengenai dalam Al-Quran mudah. Bila ada tabah, belakang tak ada apa-apa, kosong. Ilah pun tak ada, Allah pun tak ada. Jadi tabah berdiri sendiri. Jadi jangan kalau baca Quran kena cermat. Ini ada tabayat tubuh ini. Ini yang tahu bahasa ini. Ada tak Allah? Oh ada. Ada tak ilah? Ada. Oh ada tak? Tak ada. Kalau tak ada maknanya ini. Begitulah cara mengkaji Quran. Tapi kena konsisten. Karena dalam Quran hanya ada 3 susunan seperti ini saja kalimat tauhid. Tengok pasangan dia. Kalau tabah diikuti dengan Allah, oh maknanya itu yang pertama itu Allah pelakunya. Kalau tabah dengan ilah, oh itu manusia yang melakukannya, kita. Nah, dengan yang ketiga, tabah tapi tak ada ilah pun tak ada. Allah pun tak ada. Itu pun pelakunya manusia. Apa maksudnya? Maksudnya menyesal kan? Rasa menyesal, kecewa. Jadi dalam ini. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 160. Al-Baqarah 160. Al-Baqarah 160. Saya bacakan daripada ayat sebelumnya supaya kita dapat apa namanya ya, pemahaman yang sempurna. Kalau tidak nanti pemahaman kita sudah jadi terputus-putus. Ayat sebelumnya 150 Allah berfirman begini. Innalladzina yaktumuna, sesungguhnya orang-orang yang yaktumun, menyembunyikan ma anzalna minal bayyinati wal huda, apa-apa yang kami telah turunkan daripada keterangan-keterangan dan petunjuk min ba'di ma bayyanahu linnasi, daripada selepas kami telah menerangkan, menjelaskannya bagi manusia fil kitab, dalam Alkitab,
ulaika, Mereka orang-orang itu yal'anuhumullah, melaknat akan mereka oleh Ya Allah Allah, wa yal'anuhumul la'inun, dan dan akan melaknat akan mereka semua makhluk yang melaknat. Jadi yang melaknat mereka bukan Allah saja. Semua makhluk yang melaknat, malaikat pun melaknat, orang mukmin pun melaknat, jin yang mukmin pun melaknat. Itu maksudnya. Jadi berat atau tidak berat nih dosa orang ini? berat Berat. Apa dosa orang ini syirik. dalam ayat ini? Dia tak mau terima keterangan petunjuk. Menyembunyikan Menyembunyikan wahyu Allah, bukti kebenaran Allah, petunjuk Allah, agama Allah. Menyembunyikan. Orang ini dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh semua orang yang dilaknat. Ayat ini akhirnya merujuk pada siapa ya? Dalam ayat ini. pada manusia. Memanglah manusia, bukan malaikat. Ini merujuk pada Yahudi dan Nasrani. Kan tadi Allah kata, mim ba'di ma bayyanahu linasi fil kitab. Selepas kami, kata Allah, menjelaskan ayat kami itu bagaimana dalam kitab. Kitab ini, yakni kitab Al-Quran. Allah dah jelaskan kitab Al-Quran begini. Macam mana kedudukan serta sebenar Nabi Sulaiman. Quran ceritakan. Kisah Nabi Lut yang sebenar itu macam mana. Kisah Musa tentu benar macam mana. Isa yang sebenarnya itu siapa? Quran jelaskan kan? Ada Quran. Isa adalah hamba Allah dan utusannya. Allah dah jelaskan tuh kepada semua manusia. Tetapi dan dalam kitab mereka pun ada. Nabi Isa itu bukan anak Allah. Nabi Isa memberitahu kepada umatnya waktu itu ya, bahwa ia ada utusan Allah kepada mereka. Maknanya yang benar tentang Nabi Isa yang benar itu yakni bahwa Isa itu hamba Allah dan utusannya. Muslim yakin, Yahudi yakin, Nasrani yakin. Tiba-tiba Yahudi tuduh Nabi Isa sebagai apa? Yahudi. Anak Yahudi. anak Tuhan. Yahudi lihat Nabi Isa ini dianggap sebagai apa? Kan telah kita pelajari dahulu. Anak haram. Oh, Yahudi melihat Nabi Isa ini sebagai anak haram karena ibunya yang dimana dituduh berzina. Kan dia tidak punya suami, Ya. punya anak, itu ada jelaskan kan kita pelajari itu. Sebab itu mereka bersungguh-sungguh untuk membunuh Nabi Isa. Sementara Nasrani, apa pandangan terhadap Nabi Isa? Dilihat sebagai apa? Sebagai siapa? Anak Allah. Betul. Ya. Yahudi melihat Isa sebagai anak haram, anak durjana, anak tak guna. Nasrani meyakini Isa itu anak kepada Allah. Sedangkan Allah kata kepada mereka, kepada umat Islam dalam Al-Quran, Isa itu hamba Allah dan utusannya. Kebenaran ini mereka sembunyikan. Yahudi sembunyikan. Nasrani sembunyikan. Nah, orang-orang inilah yang Allah ancam dengan laknat. Itu besar sekali dosanya nih. Allah melaknat semua makhluk yang baik pun melaknat. Malaikat melaknat, rambut melaknat, jin yang mukmin melaknat. Dosanya sangat-sangat besar. Karena laknat maknanya apa ya? Laknat maknanya ba'idun minar rahman. Jauh daripada rahmat Allah. Mana Allah sikit pun tak bagi daripada rahmat. Walau bagaimanapun, selagi ajal belum menjemput mereka, Allah masih beri ruang untuk mohon ampun. Ini ayatnya. Illalladzina tabu. Kecuali orang-orang yang tabu. Okelah, kita sudah taubat. Wa aslahu. Dari ke memperbaiki. Aslah itu memperbaiki kesalahan mereka. Wa bayyanu. Dan mereka
menerangkan, menjelaskan. Menjelaskan. Faulaika, maka orang-orang itu atubu alaihim, itu atubu ala. Aku terima. Aku bertaubat atas mereka. Aku ni siapa maksudnya? Allah. Bila Allah kata aku bertaubat atas mereka, maknanya Allah Atijawazu wal tajawuz. tajawuz wal Allah tidak akan menimpakan siksa atas mereka, bahkan Allah maafkannya. Wa ana tawwabur rahim. Ini, baik, tengok. Di sini ada dua kalimat taubat, ada tiga. Ada tiga. Pertama, tabu depan. Ya. Kan? Ada tak Ada. apa kalimat yang mengikuti ila ke ala? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Ini tak ada. Yang kedua, atubu Ala. ada ala. Kan? Jadi maknanya mesti berbeza. Yang atubu ala itu memberi maksud itu tajawuz Tajawuz wal afu. wal afu. Adapun ataba yang pertama, ala pun tak ada, ila pun tak ada, maknanya nadamu ala zillah. Jadi Yahudi Nasrani kalau mereka mau dosa mereka Allah ampunkan. Jika mereka mau Allah tidak menimpakan siksa atas mereka, mereka mesti melakukan tiga perkara dalam ayat ini. Pertama, tabu. Apa sih maksudnya kalau itu? Menyesali perbuatan. Yang diartikan taubat di sini, menyesali. Orang yang menyesal, maknanya orang yang mengaku secara jujur bahwa apa yang dilakukan itu kesalahan. Orang yang tidak mengakui kesalahannya kan, mana mungkin menyesal. Kalau menyesal itu tipu. Jadi menyesal itu walaupun nampaknya mudah tapi susah. Kan itu kaitannya dengan hati. Menyesal. Dia mesti mengetahui kalau mengakui itu kesalahan mereka. Salah besar rupanya kami ini menyembunyikan kebenaran, menyembunyikan kebenaran. Dalam Al-Quran, dalam Taurat disebutkan Nabi Muhammad oleh Nabi Musa. Dalam Taurat Injil, Nabi Isa beritahu akan lahir Nabi terakhir. Mana mereka mereka berjanji akan beriman kepada Nabi yang Allah janjikan sebagai Nabi terakhir yang akan menyelamatkan mereka. Tapi ketika Nabi Muhammad lahir, mereka tolak. Mana mereka menyembunyikan kebenaran. Jika mereka mau Allah ampunkan dosa mereka, pertama mereka mesti menyesal. Yang kedua, wa aslahu. Mereka mesti islah, memperbaiki. Apa semua memperbaiki? Agama. Sama sekalian, orang Nasrani kata yakin Nabi Isa itu anak pada Allah. Dengan sebab keyakinan mereka ini, ajaran mereka ini, menimbulkan kerusakan atau tidak? Dari segi agama. Kerusakan yang pro kan? Yahudi melihat Nabi Isa itu anak haram. Itu menegakkan kerusakan tidak dengan pahaman ideologis itu. Itu anak haram. Jadi mereka kena memperbaiki apa yang telah rusak. So, dalam hal ini, yang perlu mereka perbaiki apa? Yang rusak apa? Bila orang meyakini Isa itu anak pada Allah, kerusakan yang ditimbulkan apa? Maka Yahudi Nasrani yang alim ini wajib meluruskan akidah orang Kristen. Wajib pastikan mereka meninggalkan pahaman Trinity kembali kepada tauhid. Itu makna yang kedua. Syarat kedua, Islam. Yang ketiga, bayanum. Menjelaskan apa yang sebenarnya. Wahai kaumku pengikut semua, selama ini kami para ulama kamu memang berbohonglah, tak cakap benar. Kita sebenarnya sudah cerita Isa itu siapa. Kita kena jelaskan yang betul apa yang Quran cerita. Karena kami rupanya penuh dengan kesalahan. Ingat,
Ahmad Didat pernah mengeluarkan satu statement menurut keyakinan beliau, dan beliau bertanggung jawab, bahkan rela berdebat dengan siapapun atau dengan Pope sekalipun atas dakwaannya. Beliau mendakwa dan meyakini kitab Injil yang ada sekarang ini, yang mereka panggil Bible ini lah. Injil itu Nabi Isa kan masih asli. Kalau Injil itu asli, kalau Bible Dan tak asli. yang Bible tak asli. Injil itu merujuk pada kitab Nabi Isa yang asli itu. Kitab pegangan Nasrani sekarang yang berkata Bible ini, jadi hanya 90% ke 95% saya lupa yang masih asli. Hanya 5% yang asli, 10% yang masih asli. Selebihnya dari keanda tulisan pada mereka dari ubah. Bayangkan hanya 5 hingga 10% kata Ahmad Didat yang masih asli, yang boleh dipercayai. Selebihnya hanya catatan sejarah yang ditulis oleh ketua agama mereka tentang perjalanan itu. So itu antara satu Injil dengan Injil yang lain. Berapa kitab Injil yang diyakini oleh Nasrani sekarang yang dianggap jadi rujukan utama lah. Yang dianggap jadi rujukan utama. Ada berapa? Ada 4. Ada 4. Satu Injil Lukas, Luke. Kedua Injil Matius, Matthew. Ketiga Injil Barnabas, Nabi Barnabas. Yang satu Injil apa satunya? Yang saya tahu ada 4 dalam masa belajar komparatif religion. Walaupun jumlahnya banyak, tapi yang dianggap sebagai rujukan dalam semua yang hanya 4. 4 itu pun dia punya maklumat dia banyak yang bercanggah. Jadi Injil Lukas, Injil Matius, Injil Barnabas, macam mana coba dalam satu kisah keempat Injil itu berbeza maklumat, mana yang betul? Ya kan susah kan nak mencari yang nak kata semua betul tak mungkin. Sehingga Ahmad Didat yakin ya hanya 5 hingga 10% paling banyak yang asli. Jadi mereka mesti menjelaskan bahwa Injil yang ada sekarang ini, Bible mereka ini tidak lagi asli. Sudah bercampur dengan tulisan tangan mereka, khasnya ketua-ketua agama mereka. Bila mereka sudah melakukan 3 ini, pertama menyesali, mengakui kesalahannya dan menyesali. Kedua, memperbetulkan kerusakan ideologi yang telah mereka rusakkan dengan pahaman Trinity, dengan pahaman yang macam-macam lah. Trinity ke, reinkarnasi ke, pahaman apa lagi? Trinity, reincarnation, lagi apa pahaman dasar yang sesat? Itu cara bertaubat. Orang Kristen senang ke susah. Orang Kristen untuk menghapuskan dosa senang ke susah. Macam caranya? Pergi aja gereja. Cakap dengan dia punya apa tu? Buat apa namanya itu? Ya, Pengakuan. Sapulah kepala dia oleh padri, keluar dari gereja macam bayi yang baru lahir. Kan? Ya, confession tu. Jadi kena betulkan tu. Itu tak betul. Yang betul buat itu. Kita bisa berdoa kepada Allah. Tak boleh melalui. Bila 3 ini telah dilakukan oleh orang ahli kitab, Allah kata, ya, atubu alaihim. Aku tak akan lagi timpakan siksa atas mereka. Bahkan aku ampunkan kesalahan mereka.
Because you're tired, you're nervous. Saya tanya dia, dia cakap, Matthew, Mark, Luke, and John. Johannes, John. So dia kata Johannes. Matius, Lukas, Johannes, Barnabas. Baik, jelas nih ya. Jadi depan taba tak ada ilah, tak ada Allah. Maknanya menyesal. Sementara yang kedua tuh atubu Allah. Itu Allah yang punya kerja. Yakni tajarus. Hanya tiga ini sajalah sebenarnya maksud makna taubat dalam Al-Quran. Tiga. Dan banyak sekali contoh yang lain kalau lihat surah Taubah ayat 3. At-Taubah ayat 3. Wa adhanun minallahi wa rasulihi ilan nas. Dan ini adalah pemberitahuan. Adzan itu pemberitahuan. Daripada Allah dan daripada Rasulnya kepada seluruh manusia. Khasnya yakni orang-orang kafir Quraisy dan orang mukmin waktu itu. Yaumal Hajjil Akbar. Allah beritahukan ini pada hari Haji Akbar. Di Arafah. Ada yang kata di Mina. Bahwa Allah Subhanahu wa taala surah At-Taubah baro'atun kan bebas. Mana perjanjian perdamaian yang ditandatangani oleh Nabi dan orang kafir yang sepatutnya berlaku selama 10 tahun karena orang kafir melanggar perdamaian terbatal. Sehingga perdamaian itu tidak lagi berlaku, maka kembali dalam suasana perang lah. Orang mukmin boleh menyerang si kafir. Jadi Allah kata batal perdamaian. Ini pengisytiharan daripada Allah dan Rasulnya dan Allah beritahukan pada Haji Akbar. Haji di mana Nabi pergi haji itulah. Innallah isi pemberitahuan itu pengisytiharan itu annallaha bari'un minal musyrikin wa rasuluhu. Maksudnya Allah Ya melepas diri. Allah Melepas diri. bari'un melepas diri bebas tidak lagi ada ikatan sama sekali daripada orang musyrik. Wa rasuluhu. Rasul. Dan Rasul. Ini hati-hati yang membaca ayat ini memahami. Coba perhatikan depan innallaha kan. Maksudnya Allah. Allah bari'un minal musyrikin. Tapi belakang wa rasuluhu dan rasulnya. Jadi waw itu waw apa kan? Dan rasulnya waw apa? Bukan wawatah kan? Kalau waw atah bunyinya mesti kalau waw atah membacanya mesti Terus. wa rasul Rasul. lahu kan? Innallaha wa rasulahu. Ya. Tapi ini wa rasuluhu. Ini waw istiqnaf. Waw istiqnaf yakni waw permulaan ayat. Tuh. Ya. Ada namanya waw istiqnaf ayat. Yang kedua, ada berapa ini namanya waw ataf juga, tapi bukan ataf mufrad kalimat dengan kalimat, tapi ataf jumlah untuk mengatafkan dua jumlah, bukan untuk mengatafkan dua kalimat. Sebab kalau Rasul diatafkan kepada Allah, bunyinya mesti wa rasulahu. Sebenarnya dalam ayat ini ada dua jumlah. Jumlah pertama, innallaha bari'um minal musyrikin. Full stop. Kemudian wa rasuluhu bari'um minal musyrikin. Gitu. Jadi rasuluhu itu ayat baru dan rasul itu menjadi mubtada. Dan rasulnya pun juga bari'un minal musyrikin. Kalau dibaca Rasulullah, wih lagi salah besar.
Kalau dibaca Rasulullah, apa terjemahnya? Kata innallaha bari'um minal musyrikin wa rasulahu. Dia bersama Sesungguhnya Allah Allah berlepas berlepas diri, tak ada ikatan lagi dan daripada orang musyrik dan daripada Rasulnya. Kacau nanti. ya, Nah, kalau baca Rasulullah maknanya, syirik sudah. Maksud ayat Allah dan Rasul yang berlepas diri. Ya, Maksud ayat Allah dan Rasul. kalau dan itu pada Allah, mesti wa rasulahu. Tapi ini wa rasuluhu. Jadi ini ada dua ayat. Dan dua ayat itu berdiri sendiri, sehingga maksud bahwa Allah dan Rasul itu berlepas diri pada orang kafir itu sangat kuat. Karena Allah menyebutkan dengan dua ayat. Ayat pertama, aku, Allah, berlepas diri, tak ada hubungan lagi dengan orang musyrik. Kemudian Allah kata, dan Rasulku pun berlepas diri juga. Oh, dua kali dah. Gitu maksudnya. Tapi kalau aku dan Rasulku berlepas diri, itu kurang kuat. Dari segi bahasa, katalah Ali dan Muhammad apa namanya pergi ke pasar. Ali dan Muhammad pergi ke pasar. Ya, biasa kan itu. Tapi ayat ini bukan seperti itu. Ali pergi ke pasar dan Muhammad pun pergi ke pasar. Oh, diulangi itu lebih kuat maknanya tuh. Dari ilmu ma'ani, maknanya sangat kuat. Maknanya sangat kuat. Sehingga berlepas dirinya Allah dengan orang munafik itu secara total, berlepas dirinya Nabi Muhammad dan orang munafik itu pun secara total. Itu dia. Artinya terbatallah perjanjian damai yang dimateri oleh mereka. Ini dia. Fa in tubtum fa huwa khairul lakum. maka Maka jika kamu bertaubat, maka dia kebaikan kebaikan bagi bagi kamu. Tuh, kamu ini siapa ini? Maka jika kamu bertaubat, kamu siapa? musyrik. Orang Musyrik. baik. Tubtum, kalimat tabayatubu, tubtum. Ada tak kalimat yang mengikutinya alaga, ilaga? Ada Tak ada. Jadi kalau tak ada maknanya menyesali. Wahai kamu orang kafir, kalau kamu menyesali dan mau mengakui kesalahan kamu melanggar perjanjian damai dan kamu islah, memperbaiki kerusakan yang kamu timbulkan akibat pelanggaran perjanjian yang kamu langgar, barulah Allah bertaubat. Allah itulah kebaikan. Paham ya? Di sini tubtum makna yang ketiga. Makna yang ketiga. Jadi kalau kita baca ayat Quran, perhatikan itu. Ada ilah maknanya ini, ada Allah maknanya ini. Kalau tidak ada maknanya itu. Maknanya itu. Hanya tiga saja. Hanya tiga, jadi tak apa namanya, mudah diingat lah. Karena tiga mudah diingat. Kan sikit kan. Jadi kaidahnya jika sikit mudah diingat. Kalau banyak mudah dipilih. Belajar itu senang aja. Kalau sikit mudah diingat. Kalau pembagiannya banyak mudah dipilih. Jadi tak ada yang susah. Tak ada yang susah. Sekarang coba jamaah lihat surah An-Nisa. Ini contohnya ini. Dan tolong nanti dijelaskan. Surah An-Nisa ayat 17. Ingat ya misalnya, kalau di artikel nomor 3, menyesal itu bukan hanya sekedar menyesal aja. Dia mesti mengakui kesalahannya, dan bila dah tahu kesalahannya, mengakui apa yang tindakan seterusnya yang dilakukan, yang perlu dilakukan. Membetulkan kan? Kalau orang menyadari yang dia sudah berada di luar landasannya betul, apa yang dilakukan? Kembali kan?
Kalau dia sedar yang dia sudah silap jalan, ya masih tak boleh. Itu maksudnya. Baik, tengok ayat An-Nisa ni. Ayat 17. Innamat taubatu, hanya senyap taubat alallah. Allah bukan dia. Taubat Allah. Maknanya apa nih? Sebenarnya taubat yang dilakukan oleh itu yakni maknanya apa? Jauh ya. Maknanya begini. Sesungguhnya Allah hanya akan meniadakan balasan siksa, tidak mengambil apa-apa tindakan siksa kepada hambanya yang berdosa. Bahkan Allah memberikan kemaafan buat siapa? Lilladzina ya'maluna su'a bijahalah. Bagi orang-orang yang mereka mengerjakan mengerjakan keburukan bijahalah karena kejahilannya. kemudian Tsumma yatubun min qarib. kemudian Mereka bertaubat min qarib. cepat dengan Qarib dalam masa yang dekat. Baik, kalimat yatubun ada apa-apa pasangan? Tak ada. Ila galah. Tak ada. Kalau itu sini maksudnya apa? Karena Menyesal, orang-orang menyesal. yang terlanjur melakukan kesalahan karena kejadian tadi menyesali, mengakui kesalahannya. Bila ia sudah mengakui kesalahannya, menyesal, kemudian mengakui kesalahannya, tindakan seterusnya kembali ya. Kan? Rujuk ninabah, barulah faulaika yatubulau alaihim. Masya Allah. Maka orang-orang itu yatubullah alaihim. Allah bertaubat atas mereka, maknanya Allah tajawuz. Cukup jelas ini ayat Quran. Kalau kita nak taubat itu gimana? Ya. Kalau bertaubat yang menyesal, Hmm. Allah terima. Allah taubat Ya, atas mereka. menyesal tidak cukup. Kalau orang menyesal, katakanlah dia menyesal karena telah terlanjur melakukan kesalahan, karena sudah silap jalan. Nabi satu tempat, dia sudah silap jalan. Kalau silap jalan, maknanya menyesal kan? Selepas menyesal, adakah dia terus sambil jalan yang silap itu atau patah balik? Patah balik. Tapi kalau dia menyesal tapi terus, apa jadinya? Gila. Yaitu orang bukan menyesal, itu orang dah jelas dah silap jalan, depan itu jalan mati. Jalan Mesti ambil tindakan nomor 2, yakni patah balik. balik. Mana selepas menyesal, dia mesti Tajawuz. tidak mesti Rujuk. kembali rujuk dan Inabah. inabah. Jadi bila dua-dua sudah dilakukan, Allah kata yatubulau alaihim. Bulan tajawuz bola. Maka Allah kata, aku tajawuz, apalah, aku tak akan siksa kamu. Relax saja, santai ya. Bahkan aku ampunkan. Dan syaratnya pula, ada syarat. Syarat orang itu menyesal dan apa tadi? Inabah mesti min qaribin. Betul. Mesti cepat-cepatlah. Ya, bukan tak apalah, saya tahu, saya memang salah, tapi tak apalah, nanti tunggulah bila dah umur 83 barulah taubat. Kirim salam. Taubat ini satu ibadah yang tak boleh ditangguh. Menangguhkan taubat itu dosa. Sehingga katalah kalau orang mengakui hari ini, kesalahannya hari ini, yang sepatutnya ia memperbaikinya hari ini kan. Tapi dia tangguh-tangguh hingga tahun depan. Katalah bila tahun depan dia bertaubat bersungguh dan Allah katakanlah ampunkan dosanya. Dosa itu Allah dah hapuskan karena taubatnya. Dia masih berdosa. Dosa mana? Dosa karena melambatkan taubat itu hukumnya dosa sendiri. Jangan dikira tak dosa. Tasbihut taubat, menangguh-nangguhkan taubat itu dosa sendiri. Walaupun mungkin jika telah bertaubat, walaupun terlambat, Allah ampunkan, tapi dia masih berdosa. Sehingga dalam kata Ibnu Qayyim,
ada istilah atau batu minat taubat. Apa maknanya? Taubat atas. Atau batu minat taubat maknanya bertaubat daripada taubat taubat. yang lambat-lambat kan. Maknanya bertaubat dari dosa bertaubat. Jadi itu taubat itu saya tadi ibadah pertama yang dilakukan oleh manusia itu kan betapa pentingnya. Dan selagi manusia masih hidup, selagi manusia masih ada nafsu, selagi iblis belum mati, kemungkinan orang manusia itu buat dosa itu sangat besar setiap saat. Sangat besar. Nanti kita akan tunjukkan apakah punca-punca dosa. Jadi kalau punca dosa terlalu banyak dan belapnya dosa terlalu mudah, maka rugi bila orang menangguhkan taubat. Melakukan dosa relatif lebih mudah daripada bertaubat. Tiba-tiba taubat pula Diabaikan. lagilah. Lagilah sangat-sangat berat. Itu ya, saya mesti ada mintori. Allah tiba taubat tapi masih benar. Ya. Allah tiba taubat walaupun lambat tapi masih berdosa. Berdosa bukan karena dosa yang dilakukan itu. Pasal terlambatkan. Katalah orang hari ini buat dosa. Dosanya apa? Dosanya yakni katalah berbohong. Dosanya apa? Karena dosanya tinggal salat namanya. Kan? Sepatutnya ia mohon ampunnya yakni hari ini juga. Tapi mohon ampun daripada dosa tinggal salat lambatkan. Setahun kemudian pokoknya. Menyesal luar biasa. Jika sekiranya Allah ampunkan sekalipun dosanya karena tinggal sholat tahun lepas, sebenarnya dah tak berdosa kan? Ya. Betul, dia dah tak berdosa, dosa tinggal sholat dah tak berdosa kan dah diampunkan. Tapi ia masih berdosa karena Lambatkan. ada dosa yang kedua. Itulah maksudnya. Taubat minat taubat tuh gitu maksudnya. Sebab itu paling kurang bila orang terlanjur buat dosa dan sedar, paling kurang minimum lah istighfar. Dzakarullaha wastaghfaru lidzunubihim dalam surah Al-Imran. Mereka segera ingat Allah, kemudian beristighfar. Istighfar itu taubat yang paling minimum. Mohon ampun lah, astagfirullahaladzim, atau apa. Tapi belum cukup. Nanti kita akan pelajari ada perintah istighfar dan ada perintah taubat. Sama atau serupa? Perintah istighfar dengan taubat. Istighfar dan taubat itu serupa atau sama? Tak sama. Jadi Allah suruh kita istighfar atau Allah suruh taubat? Dua-duanya. Kalau dua-duanya maknanya serupa atau sama? Tak sama. Tak sama. Kalau tak sama apa bezanya? Nah, itu nanti kajian lagi. Ya memang banyak yang perlu kita tahu. Sedangkan benda itu wajib kita tahu karena itu pegangan hari-hari. Macam mana kita nak menjalani hidup dengan sempurna kalau panduannya tak ada? Itulah yang saya maksudkan. Sebab itu perlu mengkaji. Walaupun semua orang sudah familiar dengan istilah taubat, mungkin pemahaman tentang taubat ya belum sebagaimana yang Quran ajarkan. Apa kena taubat? Biasa ada dengar taubat ada, takkan tak tahu. Biasanya begitu loh. Taubat itu apa? Taubat itu taubatnya. Taubat pun tak tahu. Ayat ini sangat dalam maknanya sebenarnya. Sebab itu kan ada kala innama. Innama itu kan ada hasri kan. Hanya saja. Mana selain yang disebut tak masuk. Dan itu ada kalimat ya malu nasu. Tengok. Ya malu nasu, bukan ya alu nasu. Tengok. Ya malun maknanya melakukan. Ya malu. Mengerjakan. Kalau ya alun lalu apa bedanya malun dengan ya alun? Kenapa Allah tak kata ya alun nasu, tapi ya malu. Itu pun ada maknanya. Su, apa makna su? Keburukan. Mufrad atau jamak? Su. Mufrad atau jamak? Mufrad.
Su, mufrad atau jamak, bentuk plural atau singular? Semua. Oh, yang orang itu pun tak tahu. Lah, Mufrad dah. Yang basic kena tahu ya bahasa Arab. Kalau tak tahu nanti bingung kalau tahu. Tak ada lah, Ustaz. Baik, ayat yang selepasnya tengok. Di situ ada kalimat ya maluna sayyi'at. Ayat selepasnya. As-sayyi'at. Apa maknanya? Itu jamak. Saya apa maknanya? Kejahatan. Kejahatan-kejahatan. Jadi jamak atau mufrad? Jamak. Banyak atau sedikit? Banyak. Banyak. Yang su tadi mufrad jamak. Itu. Itu pun ada yang disampaikan. Tengok, ya malun bukan ya malun. Kan? Kemudian su bukan Sayyiat. sayyi'at. Kemudian bijahalah. Bijahalah. Ada rijal. Kebodohan. Kemudian tadi ada yatubun, tak ada ilah, tak ada ala, ada min pula. Oh, itu tafsirnya Itu sangat ada lain pula. dalam. Yang tu min lain tak? Tidak, min ini tak ada kaitan dengan yatubun lah. Min itu Ha. ada kaitan dengan masa. Oh, Kalau ilah dan ala itu kaitan dengan kepada itu siapa. min kori itu. Min itu kaitan dengan masa. Jadi taubatnya itu lambat ataupun Cepat. segera atau tangguh-tangguh gitu lah. Tapi ayat ini mensyaratkan yang diterima jadi taubat yang Tangguh. segera. Kan Ini segera. Ya tu min itu banyak, masya Allah tuh. Ayat ini sangat-sangat dalam pengertian taubat. Ayat itu asal hijab ini kalau dosa dilakukan kita dah tahu tak boleh. Nah, pertama sekali kita kena paham apa makna jahalah dalam Al-Quran. Nah, itu. Masalahnya kita hendak memberi kesimpulan berdasarkan definisi yang belum tentu betul. Nah, itu masalahnya. Coba kalau jalan kita kejahilan kan? Kejahilan. Kata lagi jalan. Maknanya kalau kita buat apa? Kalau buat salah dengan sebab kejahilan, Tak apa. tak apa. Kalau buat salah karena tak jahil, Kita tahu, kita buat. itu karena jahil kita artikan jahil kita fahami kemana tak tak ada ilmu. Nah, itu ya itu terlalu sempit. Jadi nanti ada makna jahat. Ya itu apa maknanya? Itu ada makna sendiri. Cuma itu namanya kajian itu begitu. Bestnya. Kajian. Jadi bukan terjemahan ya baca sendiri. Makanya nih, hampir setiap kalimat itu ada message yang nak disampaikan. Sebab orang baca Quran kau tak tahu betul-betul je Ya. tak takut. Ya, tak ada rasa apa-apa. Tak rasa Sehingga ayat macam tu dia buat dosa karena tak tahu. Jadi akhirnya berkesimpulan kalau kita buat dosa tak tahu tak apa. Kalau kita tak tahu, mana orang buat salah karena tak tahu tak apa, kan begitu kan? Kalau itu kita pegangi, baik salah. agak-agak mana yang lebih senang dalam kehidupan? Hidup karena tahu atau tak tahu? Tak tahu. Orang yang hidupnya senang dunia, yang berilmu atau yang tak ada ilmu? Yang bodoh, yang senang karena semua kesalahannya tak dikira. Bahaya tak bahaya pahaman itu? Kalaulah seperti itu pamannya, lalu kenapa Allah suruh kita menuntut ilmu? Sedang bila betul lagi susah. Kalau salah dikira kan? Dia kata baik dosa tu. Enak, jahil. Semua boleh. Sebab makna jahil diartikan seperti itu maksudnya. Itu maksud lain Ustaz. Dan memang ada makna lain bukan? Itulah kajian namanya. Ya, saya ingin hanya membuka wacana aja. Wacana keilmuan memang masih banyak yang kita perlu pelajari dan itulah yang ironik sebenarnya sekalian. Kalau kita bersikap jujur pada diri kita sendiri, banyak perkara-perkara yang sebenarnya amat penting untuk kita jadikan panduan dalam kehidupan sehari-hari, tapi kita belum memilikinya. Itu bahaya. Ibarat kita sudah berjalan sana sini, rupanya lesen tak ada, peraturan jalan raya pun tak ada, kan? Nak break pun tak reti. Dah bayangkan macam mana nak selamat. Jadi banyak peraturan tak tahu, nak tekan break yang mana.
Kan jalan raya tak tahu peraturan jalan raya. Jadi banyak. Ya mungkin dahulu kita apa ya. Tapi sebenarnya belajar ini kena ada peningkatannya. Mungkin ke masa kita belajar ini, bab ini ke masa sekolah rendah mungkin setakat itu. Masa menengah silibusnya dinaikkan penjelasannya. Walaupun tajuknya sama, masuk kuliah dinaikkan. Semuanya macam itu. Tapi kalau sama ya susah. Tak ada peningkatan. Ya, susah lah sama. Umur 17 tahun khatam Quran katalah. Masa itu 40 dah dia tahu tentang Quran hanya baca dengan betul. Khatam kan? Khatam dan sudah mengorbankan sekian biji telur pindang sebagai tanda khatam kan. Tahun 8 atau 18 tahun dah khatam katalah. Kalaulah pemahaman kita terhadap Al-Quran semasa umur 17 atau 18 hanya sekadar dapat boleh baca dan gitu. Sekarang umur sudah 17 terbalik, 18 terbalik. Masih macam itu juga pemahamannya. Bagi saya sangat bahaya. Maknanya pengetahuan kita terhadap Al-Quran ketika umur 18 hingga 18 terbalik, itu macam mana? Itulah yang sebenarnya berlaku pada umat Islam kebanyakannya. Kebanyakan macam itu. Sehingga Al-Quran hingga hari ini pun tengok, ya hanya dia kan upacara seremonial aja. Seremonial, ramai, hatam, lalu dia makan-makan, kan. Nah kalau untuk anak naikkan nanti mesti pakai baju dia semua pakai baju putih ya, tak boleh merah ya. Semua pakai baju Melayu ya. Nah, hatam. Nah, itu hanya seremonial aja. Cari hadis paling palsu pun tak ada. Perintah untuk mesti pakai baju Melayu ketika hatam. Tapi itu yang menyuruhkan. Saya tak kata salah, tapi jangan sampai yang seperti itu dijadikan satu keutamaan sehingga perintah Allah yang sebenar dalam Al-Quran itu dah. Itu bagi saya egois sekali. Ya akhirnya itu kan itu hatam ini, bahkan hatam berkumpulan. Ada hatam satu pagi sudah hatam 30 juz. Kenapa? Karena yang membaca yakni 90 orang. Ya, Seorang dibagi awak baca 1/3 pertama, jadi nanti selesainya sama, mana hatam sekali dalam 3 hari. mana itu kedulunya bukan yang besar. Itu bukan hatam Quran. Hatam Quran ini ibadah fardiyah. Fardiyah mana ibadah individu. Jadi kalau hatam ya kita hatam, bukan secara macam puasa lah. Boleh kita puasa berjamaah gotong royong. Baik kita puasa untuk sempurna ini, jadi gotong royong lah. Kita ambil 6 orang lah, puasa 6 orang. Awak bagian sahur hingga terbit. Awak daripada terbit matahari hingga 9. Tahu lah dari masjid. Salat mana? Salat gotong royong. Saya bagian takbir hingga Fatihah aja, nanti rukuknya awak teruskan. Tapi baca Quran dibuat macam itu. Mana Pak? Dan seronok pula tuh. Ambil gambar apa ini, kedulunya bukan biasa. Itu sebenarnya bagi saya bukan mencerdaskan umat lah. Itu malah membodohkan umat. Maksud saya membodohkan umat untuk mempunyai agama. Tapi itu yang dikembangkan cuman. Kalau nak hatam seorang-seorang lah. Baca pada alif hingga sin. Baru hatam. Baru dikhatam bila orang tu baca daripada ba hingga sin. Baru hatam. Ba-nya bismillah, sinnya anas. Baru hatam. Ini masih banyak yang baru baca 3 muka surat dikhatam. Ya yang lain kata. Quran bukan ibadah gotong royong. Bukan. Bukan buat masjid. Oke, tak apa, saya bagi pintunya saja boleh. Saya simennya silakan. Ini ibadah fardiyah namanya. Jadi individu, ya. Individu. Jadi kalau ada hatam, ya hatamkan betul, jangan gotong royong. Ustaz, saya ada satu soalan lain sikit.
Tadi ayat Inna Allah bari'un syukur. Bisa tu ayat dalam surah Al-Baqarah. Aku tasduk yang sama. Amanah Rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Sama tasduk. Maksudnya? Ulang dari ayat ini sama. Nah, karena itu amanah apa? Amanah Rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Ya, itu ikut kepada yang pertama. Pada Rasul. Itu namanya ataf. Maknanya begini, itu bukan ayat yang baru. Maksudnya begini. Ali pergi pasar dan Ahmad. Ya, berbeza. Itu beza. Kan itu wal mu'minun kan? Nun, wow kan? Depan dari ar-rasulu kan? Sama-sama marfu kan? Ya, kan marfu kan? Bahasa Arabnya banyak marfu. Rasul pun marfu, mukminun pun marfu. Itu maknanya memang maktuf lah. Yang tadi lain, innallaha mansub. Ya. Belakang rasuluhu. Pasti bisa. Itu yang tahu nahwu pasti tahu bisa. Sangat berbeza. Sangat berbeza. Rasul dan orang mukmin juga. Iya. Rasul dan orang mukmin. Ibaratnya tadi macam tadi Ali pergi pasar dan Ahmad. Jadi tak payah Ali biasa dan Ahmad payah tak payah, bukan gitu. Karena tengok barisnya pun. Kalau kita sebenarnya bukan baris ya, i'rab dalam bahasa Arab. Itu amr rasulu marfu, wal mu'minun marfu. Wow kan. Yang tadi innallaha mansub. Belakang wa rasuluhu itu masih bisa. Dia wow atap lah Ustaz. Gitu. Itu kalau tahu nahwu yang paling basic pun boleh tahu bisanya. Tidak sama lah maksudnya. Berbeza susunannya. Itu tidak ya. Jadi itu saja saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat dipahami. Bapak masih ditanyakan. Dan kajian kan, ya saya sudah berusaha untuk menyampaikan yang paling sederhana. Saya tidak mau yang paling detail. Kalau detail satu ayat itu, ya Allah. Sangat lama yang apalagi ayat yang saya sebutkan tadi, yang terakhir tadi. Ya ini taubat sangat panjang. Saya pernah buat kajian itu, tapi di bilik lain lah, di bilik lain itu kalau tidak salah 4 siri. Dan tidak melebar tajuknya, itu saja. Tapi namanya itu dan maksudnya di kenapa nama tidak inna aja? Kan lainnya. Kalau inna kan sesungguhnya. Nama Banyak saya. oh inna. Itu penegasan yang luar biasa. Memberi maksud kalau dalam bahasa ilmu ma'ani, Allah sebenarnya memberikan satu peraturan sangat ketat dalam bertaubat. Peraturan yang berkaitan dengan taubat itu sangat ketat. Daripada cara bahkan syarat yang Allah tetapkan untuk Allah tajawuz sangat ketat. Untuk seseorang yang berdosa mendapat tajawuz yang kedua tiga pun sangat ketat. Sebab itu juga dengan innama. Senang lah Ustaz ya. Seakan-akan yang lain tak, kalau bukan yang disebut itu tak termasuk. Contohlah, innama aliyun tajirun. Apa benarnya? Innama aliyun tajirun. Atau innama aliyun tabibun katalah. Hanya saja Ali seorang dokter. Kalau inna aliyan tabibun. Sesungguhnya Ali adalah seorang dokter. Serupa atau sama? Tak. Apa bedanya? Dia boleh jadi lain juga. Kalau inna aliyan tabibun, sesungguhnya Ali seorang tabib, maknanya kita hanya nak meyakinkan pada orang bahwa Ali itu seorang dokter. Tapi pada masalah dia seorang yang lain. Mungkin seorang peniaga, seorang petani. Tapi kalau innama aliyun tabibun, Hanya saja Ali itu seorang, dokter. mana tak ada profesi lain, gitu lah. Ada dari seorang pun ya bukan, ada orang bukan.
Jadi kalau itu taubat yang sebenarnya itu apa? Yang disebut dalam ayat itu. Yang tak masuk dalam itu bukan taubat. Itu yang saya katakan sangat ketat. Itu macam itu. Ini namanya itu bukan syaratnya sangat ketat. Sangat ketat. Apalagi bila dikaitkan dengan syarat-syarat yang terakhir itu, penyesalan. Penyesalan itu apa itu? Itu kerja mata atau kerja tangan? Hati. Kalau sudah kerja hati itu zaman sekarang, Allah, susah itu. Kalau inabah itu masih kerja jawareh, kan? Asalnya dia bohong, tak bohong, itu kan. Tapi bila hati, dan Allah sebut nada, oh, ini bukan pura-pura tuh. Penyesalan yang betul-betul. Bila kaitan dengan syarat kolbi ya, itu. Oh, memang sangat-sangat ketat. Sangat ketat. Ya tak ketat macam mana, ia merupakan ibadah pertama yang Allah fardukan. Dan ia ada ibadah yang membolehkan orang, ibadah yang membolehkan orang merdeka dari neraka dan layak masuk surga. Kalau orang bertaubat, mana dosa diampunkan. Jadi bila jumpa Allah tak ada dosa, mana dia merdeka dari neraka. Bila dah merdeka dari neraka, dengan rahmat Allah dia layak masuk surga. Bukan beneran, taubat itu. Bukan beneran. Sangat-sangat tinggi. Sehingga bahkan ada satu kitab, kitab Tawabin. Satu kitab, tajuknya taubat aja. Tebal kitabnya. Dan diberikan contoh-contohnya. Contoh-contoh yang pernah berlaku pada zaman. Tapi taubat dalam arti yang sebenar ya, bukan taubat bahasa Melayu. Kalau bahasa Melayu bukan taubat, namanya tobat. Tobat. Kalau Melayu tobat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir إلا الذين آمنوا وبالصالحات وصدقوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.